Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah ilaha wahida wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'da. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala hadzal nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin wa ba'du. Yang sama-sama kita hormati, yang kita muliakan guru kita semua Al-Mukarram Kiai Haji Jamalul LC, yang sama-sama kita hormati tamu kita nan jauh di sana tetapi beliau adalah orang Indonesia, yang terhormat Al-Mukarram Bapak Dr. Umar Muhammad Nur. Beliau salah seorang dosen hadis di Malaysia dan di wilayah Asia Tenggara dan juga di Singapura. Dan saya hormati asisten beliau Al-Ustaz Qamaruzzaman MPD dan juga imam tetap kita Ustaz Faisal dan jemaah sekalian yang berbahagia. Alhamdulillah, sekali lagi bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala pada kesempatan hari ini. Mari bersama 20 menit ke depan ya, kita dengarkan nanti untayan ilmu dari guru kita yang jauh di sana. Dan alhamdulillah guru kita Kiai Jamalul memberikan kesempatan kepada beliau, dan ini satu kebahagiaan penghormatan buat kami karena beliau juga esok harus terbang ke Banten seperti itu. Nanti di akhir ta'lim kita insyaallah ada penyerahan salah satu karya beliau, yakni 40 hadis sahih, kepahaman sahih ya, sifat Allah dan tafsirannya. Ini menghimpun 40 hadis sahih tentang sifat Allah disertai penjelasannya daripada kitab-kitab syarah yang muktabar. Oleh karena itu mari sama-sama kita fokuskan perhatian kita dengarkan untayan dari guru kita Mukarram Dr. Umar Muhammad Nur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbin fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yuqarribuna ilaika ya Rabbal Alamin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil waftah 'alaina futuhal 'arifin bika ya Rabbal Alamin. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil azim. Allahumma inna amsayna nushhiduk wa nushhidu hamalata 'arsyika wa malaikataka wa jami'a khalqika annaka anta Allah la ilaha illa anta wahdaka la syarika lak wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk. Hadratul Mukarram Syekhuna guru kita Kiai Jamalul Lail LC, Hadratul Mukarram Ustadz Nakhrawi dan Ustadz Qamaruzzaman, tuan-tuan, saudara-saudara, ibu-ibu, bapak-bapak sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala atas perjumpaan dan peluang untuk bersilaturahim pada kesempatan kali ini. Pertama-tama saya ingin memperkenalkan diri. Saya ini sebenarnya orang Bekasi, Bapak-bapak ya. Saya orang Bekasi, saya lahir di Bekasi. Rumah saya di Jalan Mawar di sana tuh. Di Jalan Mawar 9 di ujung sana. Saya juga belajar di Anida Al-Islami, kemudian melanjutkan S1 di Jakarta, lalu melanjutkan S2 di Syria untuk dalam takhasus As-Sunnah wa Ulumil Hadis. Alhamdulillah, dan saya sempat mengaji belajar dengan para masyaikh
yang ada di Syria antara tahun 2003 hingga tahun 2008. Oh, kalau saya lupa, saya bahasa Malaysia nih tuan-tuan ya. Jadi minta maaf lah. Nah, saya tinggal di Syria selama dalam 2003 hingga 2008. Kemudian Allah berikan peluang saya mengaji dengan para ulama yang ada di Syria seperti Syekh Dr. Nuruddin Itar yang menulis buku Manhajun Naqd fi Ulumil Hadis, juga Syarah Bulughul Maram yang berjudul I'lamul Anam fi Syarah Bulughul Maram, dan banyak lagi buku-buku karangan beliau dalam ilmu hadis. Dan selepas pulang daripada Syria, saya melanjutkan S3 di Malaysia, di Universiti Malaya. Dan singkat cerita, saya diberikan peluang juga oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi dosen di Malaysia, di University Sains Malaysia selama 5 tahun. Dan sekarang saya berpindah ke Universiti Malaysia Sabah dalam Fakulti of Islamic Studies di Malaysia. Dan sebenarnya saya pulang ke Indonesia ni dalam rangka bercuti sebenarnya. Dan saya memang sudah lama mendengar berkenaan dengan majlis ilmu dan pengajian hadis yang dianjurkan oleh guru kita Al-Fadhil Dr. Kiai Jamalul Lail, dan saya tergerak untuk datang mengambil istifadah, mengambil ilmu dan belajar daripada beliau. Tapi min su'il haz, saya pula disuruh untuk meminta untuk berceramah pada hari ini. Dan itu sebabnya, kalau tuan-tuan minta maaf, saya masih dalam bahasa Malaysia lagi. Boleh difaham tuan-tuan ya? Jadi saya masih terlepas lagi tuan-tuan, puan-puan. Kalau di Indonesia kita bapak-bapak, ibu-ibu gitu kan. Saya masih belum biasa lagi lidah saya untuk pakai bapak-bapak, ibu-ibu. Nah, alhamdulillah, walaupun tanpa ada persediaan sebenarnya, saya diminta untuk berbicara. Saya pun menjanjikan untuk bercakap dalam 5 minit saja. Kalau lebih itu bonus lah Kiai lah kan. Kalau kurang maklumlah, sebab tak ada persiapan sama sekali. Dan berbincang berkenaan dengan ilmu hadis ni dan kondisi saya pada sekarang ini yang diminta untuk berbicara di hadapan guru kita yang alim allamah dalam ilmu hadis, saya teringat sebuah cerita berkenaan dengan Imamul Jarh wa Ta'dil, ulama yang sangat hebat dalam ilmu hadis, bernama Abu Zakaria Yahya Ibnu Ma'in. Beliau adalah seorang ulama yang sangat hebat, guru bagi Imam Bukhari, guru bagi Imam Muslim, dan beliau juga adalah seangkatan dengan Imam Ahmad bin Hanbal. Yahya bin Ma'in, Ahmad bin Hanbal, Ali Ibn al-Madini, ini adalah 3 nama. Siapa yang belajar ilmu hadis wajib kenal nama 3 orang ni. Mereka inilah yang memperkenalkan kepada kita ilmu berkenaan dengan penilaian perawi. Adakah perawi tersebut siqah atau tidak siqah? Adakah seorang perawi tersebut boleh diterima riwayatnya ataupun tidak? Dan di antara 3 orang ni, Ahmad bin Hanbal, Yahya bin Ma'in, Ali Ibn al-Madini, Yahya adalah yang paling tua, Yahya yang paling senior, Yahya yang paling dihormati di antara ketiga-tiga orang ni. Dan Yahya bin Ma'in ni tuan-tuan, kalau dia pergi ke satu majlis, hadir dalam satu majlis periwayatan hadis, guru yang mengajar hadis tu gemetar. Jadi kalau Yahya datang satu majlis periwayatan hadis, guru yang mengajar dia gemetar, takut. Kenapa? Sebab Yahya orang yang sangat pakar dalam hadis. Kesilapan atau kesalahan riwayat yang dilakukan oleh seorang guru hadis ni Yahya mesti tahu. Jadi setiap yang mengajar hadis, Yahya datang takutlah menghadapi Yahya bin Ma'in ni. Nah, namun pada masa yang sama, Yahya bin Ma'in ni sebenarnya orang yang sangat tinggi adabnya. Beliau pernah pergi
dari Baghdad sampai ke Syam Damsyik, Syria pada hari ini, untuk belajar kepada seorang ulama bernama Ali ibn Mushir. Ali bin Mushir adalah seorang ulama besar yang ada di Damsyik, dan kemudian diminta untuk meriwayatkan hadis di majlis Ali ibn Mushir. Sebab Ali bin Mushir ulama besar di Syria, ya tak? Dia lihat ada Yahya bin Ma'in datang, dia katakan, okey, engkau yang mengajar sekarang. Daripada saya mengajar saya gemetar, lebih baik engkau yang mengajar, betul tak? Dia pun mengajar. Apa kata Yahya bin Ma'in? Dia menolak, dia katakan, tak, saya tidak ingin mengajar. Dia katakan, lau haddastu fi majlisin fihi mislu Ali ibn Mushir la wajaba li lihyati an tuhlaq. Dia katakan, sekiranya saya mengajar di satu majlis, di dalam majlis tersebut ada orang seperti Abu Mushir, Ali bin Mushir ni, maka janggut saya mesti dicukur habis. Apa maksud janggut dicukur habis? Zaman dahulu tuan-tuan, janggut dicukur habis maksudnya adalah orang fasik, maksudnya bukan orang yang layak diambil ilmunya, orang yang tak ada akhlak dia. Itu yang saya takut pada hari ini. Pada hari ini saya diminta, kalau bukan karena dipaksa-paksa, mungkin saya memang tak patutlah, tak layaklah untuk saya berbincang tentang apa-apa berkenaan dengan ilmu hadis di orang yang sepatutnya lebih layak berbincang kepada kita berkenaan dengan ilmu hadis. Bagaimanapun, imtisalan sebagai usaha untuk tidak mengecewakan Kiai Jamalul Lail, saya pun terpaksa juga bolehlah bincang dalam beberapa minit ni tuan-tuan, ya, boleh ya? Ya, Pak Kiai, saya minta izin, ya. Okey, silakan. Okey. Saya rasa tajuk atau topik yang akan saya bincangkan ni mungkin sedikit kita berbincang berkenaan dengan kelebihan belajar hadis. Kelebihan belajar hadis. Ya. Dalam sebuah hadis riwayat Imam Abu Dawud, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Naddarallahu imra'an sami'a minna hadisan fahafizahu fawa'ahu summa addahu kama sami'a." Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Naddarallahu imra'an", makna dia adalah sebuah doa dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi mengatakan, semoga Allah mencerahkan wajah orang yang mendengar hadis kami, kata Nabi, lalu menghafalnya dengan baik, lalu menyampaikannya seperti mana yang dia dengar. Jadi 3 perkara. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, semoga Allah mencerahkan wajah. Nadrah maknanya adalah wajah yang berseri-seri, wajah yang cerah, wajah yang gembira. Kata Nabi, semoga Allah mencerahkan wajah orang yang mendengar hadis dari Nabi, lalu menghafal hadis tersebut, lalu menyampaikannya kepada orang lain seperti mana yang dia dengar, tanpa pengurangan, tanpa penambahan. Nah, kalimat naddarallahu imra'an, dia adalah doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antara lain Imam Abu Sulaiman Al-Khattabi menjelaskan bahawa ini adalah doa dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi setiap orang yang belajar hadis, bagi setiap orang yang mendengarkan pembacaan hadis, bagi setiap orang yang berusaha untuk faham kandungan hadis dan mengamalkan kandungan tersebut dalam kehidupan serta menyampaikannya kepada orang lain. Apa doa yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi? Nabi mendoakan agar wajah orang tersebut dicerahkan, diserikan, dibuat agar dia berseri-seri. Apa maksud berseri-seri? Ini kalau kita belajar balaghah, maknanya dia adalah kinayah sebenarnya. Wajah orang yang berseri-seri adalah tanda dia hidup bahagia. Betul tak? Tak mungkin ada orang bahagia wajah dia cemberut. Betul tak? Ada tak orang kita lihat wajah dia cemberut aja, happy ke? Tak, saya happy sebenarnya. Wajah saya memang macam ni. Ada.
Yang ada adalah orang gembira ada di dalam hati, lalu tercerah, terpancar di dalam muka dia. Nah, justru apabila Nabi mengatakan semoga Allah cerahkan wajah dia, bermakna ini adalah doa dari Nabi sallallahu alaihi wasallam agar orang yang belajar hadis, mengaji hadis, hidup dia bahagia. Hidup bahagia ini berkaitan dengan banyak faktor, kan? Orang bahagia apabila diberikan kesehatan yang sempurna. Kalau ada orang sakit, kebahagiaan berkurang. Orang bahagia apabila kebutuhan kehidupan sehariannya terpenuhi. Kalau kita kurang duit, hutang banyak, tak mungkin kita bahagia, betul tak? Orang bahagia ketika keluarga dia sempurna, istri dia alhamdulillah sehat-sehat belaka, anak dia pun sehat-sehat dan berbakti, semua kehidupan domestik dia di dalam rumah okey-okey saja, bahkan menggembirakan, maka itu adalah kebahagiaan. Nah, justru apabila baginda mengatakan semoga Allah sempurnakan, semoga Allah ceriakan wajah orang yang belajar hadis, ini secara tidak langsung adalah doa dari Nabi sallallahu alaihi wasallam agar semua urusan kita Allah penuhi, semua hajat kita diberikan, dan semua apa yang kita kehendaki dalam kehidupan ini disempurnakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, oleh yang demikian, ini adalah doa yang sangat besar dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan saya yakin dan saya berharap agar setiap orang yang melazimi majlis Kiai Jamalul Lail ni, setiap minggu hadir, selalu datang, tidak lain dan tidak bukan ingin mendengar pembacaan hadis, ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala, insyaallah dia akan dapatkan sebagian daripada doa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu sebabnya seorang ulama besar, tuan-tuan, bernama Sufyan ibn Uyainah. Sufyan ibn Uyainah ini adalah guru Yahya bin Ma'in tadi. Tadi kita bincang Yahya bin Ma'in, guru dia Sufyan ibn Uyainah. Pada masa yang sama Sufyan ibn Uyainah juga guru imam kita, Imam Asy-Syafi'i, orang yang sangat disegani dalam hadis, dan beliau terkenal sebagai Syekhul Haram. Syekhul Haram maknanya adalah guru besar atau profesor hadis di Masjidil Haram pada zaman itu. Sufyan ibn Uyainah mengatakan, karena hadis ni saya selalu melihat wajah orang yang belajar hadis mesti ada nadrah. Saya selalu melihat orang yang belajar hadis selalu ada nadrah. Nadrah itu tadi ada pancaran kebahagiaan di wajah dia. Tuan-tuan, orang bahagia ni bukan orang tak punya masalah, betul tak? Mustahil orang hidup enggak ada masalah. Orang bahagia dia mungkin punya masalah, tapi kalau dia mendapatkan taufik dan hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala, maka masalah tu akan diberikan keringanan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya masalah ni bukan masalah yang berat bagi kita, tapi konsepsi kita berkenaan dengan masalah tu yang menjadi masalah. Saya pernah jumpa, tuan-tuan, apabila pernah berlaku banjir besar di Malaysia. Ingatkah dulu banjir besar yang ada di Malaysia tu? Tahun lalu kita ada banjir di Kuala Lumpur, kan? Tahun 2014 ada juga banjir di Kelantan dan lain sebagainya. Saya pernah pergi ke Kelantan untuk melihat kesan ataupun efek daripada banjir tersebut. Saya berjumpa ada seorang pengusaha. Dia pengusaha buku dan kertas-kertas. Istilah orang Bekasi kampung saya, dia berjualan stationery, tuan-tuan. Stationery ini jual alat-alat tulis, kertas, buku gitu, kan? Nah, orang Bekasi dia tinggi sebenarnya. Don't play Ustaz Kamar Zaman. Nah, saya jumpa dengan orang kayak gini. Saya datang ke pabrik, kilang dia. Kilang ni adalah tempat dia simpan buku-buku dan kertas-kertas untuk dia jual. Dan saya lihat sendiri air banjir menghancurkan semua buku yang ada di dalam kilang tersebut. Kilang ni sebesar ni. Kilang ni sebesar ni, saya ingat. Sebesar ni dan penuh dengan buku-buku. Bayangkan, air banjir datang, habis semua, dan banjir pada saat
saat itu dia bukan air saja, tapi air bercampur dengan lumpur. Jadi bayangkan kalau kena buku, hancur dah, tak boleh diselamatkan lagi, ya kan? Dan dia berkata kepada saya, Ustaz, kerugian saya dalam satu malam adalah lebih daripada 1 juta ringgit. 1 juta ringgit kali dengan 3.300 sekarang kurs kita. 3 juta kali 3.300, banyak tak? Banyak. Tapi saya lihat tuan-tuan, muka dia masih senyum-senyum saja. Dia katakan, ini Ustaz cobaan dari Allah Subhanahu wa taala. Ini sekedar cobaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau Allah nak bagi, Allah bagi. Kalau Allah nak tarik, Allah tarik. Kita sebagai hamba terima saja Ustaz. Saya tengok Masya Allah muka dia senyum. Padahal baru kehilangan 1 juta ringgit dalam satu malam. Kalau saya kehilangan 1 juta rupiah pun satu malam tak boleh tidur dah. Masalah kita sebenarnya bukan masalah, tapi bagaimana kita melihat masalah. Nah, ini yang membedakan antara orang belajar agama dengan orang yang tidak belajar agama. Orang belajar agama menghadapi masalah, dia ingat Masya Allahu kan wa ma lam yasha' lam yakun. Kalau Allah nak kehendaki kita mau selamatkan diri macam manapun, kena juga. Kalau Allah memang tidak kehendaki, kita tidak akan terkena. Jadi dia terima dengan hati yang lapang. Masalah yang sama dihadapi dengan hati yang lapang, menimbulkan senyum di dalam bibir dia dan penyerahan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya dia akan mendapatkan yang lebih baik lagi. Dalam perkara ini pun saya teringat sebuah hadis riwayat Imam Muslim bercerita tentang Ummu Salamah. Ummu Salamah ni adalah isteri baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, betul tak? Dulu sebelum menikah dengan baginda Nabi, dia adalah isteri Abu Salamah. Abu Salamah ni antara orang yang terawal masuk Islam. Antara orang yang terawal masuk Islam. Sebelum Sayyidina Umar masuk Islam, dia sudah masuk Islam. Dia juga antara orang yang berhijrah ke Habasyah dan lain sebagainya. Nah, apabila mereka pindah ke Madinah, settle down dengan baginda Nabi di Madinah, Ummu Salamah satu hari mendengar Nabi berceramah. Nabi mengatakan, ma min muslimin tusibuhu musibatun fayaqulu misla ma amarahu Allah ta'ala, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha illa akhlafallahu lahu khairan minha. Ini dengar, Ummu Salamah dengar ucapan Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika berceramah di masjid. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidaklah seorang muslim dia tertimpa satu musibah lalu dia mengucapkan seperti mana perintah Allah Subhanahu wa taala. Apa perintah Allah kalau kita kena musibah? Ucapan inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Lalu tambah doa, Allahumma ajurni fi musibati, ya Allah berilah pahala atas musibah yang menimpaku, wa akhlifli khairan minha, dan gantikanlah saya dengan yang lebih baik daripada musibah ini. Melainkan Allah Subhanahu wa taala pasti akan mengganti dengan yang lebih baik lagi. Ini kena doa, kena ingat doa kita ni semua tuan-tuan ya. Hadis riwayat Muslim, hadis sahih. Apa dia tadi kata Nabi? Setiap kali seorang muslim, tidaklah seorang muslim tertimpa musibah lalu mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha illa akhlafallahu lahu khairan minha. Allah pasti ganti dengan yang lebih baik. Ummu Salamah dengar hadis Nabi ini. Tidak berapa lama kemudian berlaku perang Badar. Suami dia ikut dalam peperangan Badar, pulang dalam keadaan luka-luka. Sampai di rumah, Ummu Salamah rawat dia selama beberapa hari, tapi takdir Allah menetapkan bahwa suaminya meninggal dunia karena luka-luka tersebut. Ummu Salamah pun tertimpa musibah. Dia ingat ucapan Nabi tadi, kalau kena musibah
Salamah, apa yang dia kena ucapkan? Dia katakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalu dia mengatakan Allahumma jurni fi musibati, ya Allah berilah pahala atas musibah yang menimpa saya ni. Lalu dia teringat lagi ucapan Nabi, ucapan yang berikutnya apa? Wa akhlif li khairan minha, ya Allah ganti dengan yang lebih baik. Kata Ummu Salamah, macam saya ragu-ragu mengucapkan ya Allah ganti dengan yang lebih baik. Kenapa? Tak ada suami yang lebih baik daripada Abu Salamah. Orang zaman dulu, tuan-tuan, orang zaman dulu isteri melihat suami tinggi banget. Suami saya ni terbaik, he is the best, orang yang terbaik, orang yang paling hebat yang Allah telah bagi kepada saya. Itu isteri zaman dahulu. Apa rahasianya kira-kira? Rahasianya sebenarnya adalah jangan banyak tengok TV. Sebab kalau kita tak tengok TV, kita tak bandingkan suami kita dengan bintang filem yang ada di TV. Bayangkan kalau kita tak pernah tengok TV, suami kita, Masya Allah, dia adalah laki-laki paling handsome, paling tampan. Kenapa? Kita tak pernah tengok Shah Rukh Khan, kita tak pernah tengok bintang filem yang lain. Confirm isteri suami saya paling tampan dan paling handsome, paling ganteng lah di dunia. Once kita tengok TV, baru kita bayangkan, Shah Rukh Khan handsome-nya, rambut dia dibelah dua kayak gitu kan, hidung dia kayak gini, badan dia sasa sado handsome. Ini bahasa Melayu, tak tahu tuan-tuan faham kata faham ya. Apabila kita tengok Shah Rukh Khan, baru kita bandingkan suami kita, la ilaha illallah, rambut kusut kayak gini, perut pun buncit kayak gitu. Tak mungkin kita tengok suami kita paling handsome kan, paling sempurna, betul tak? Nah, dulu saya ingat emak saya selalu ajarkan apa? Dia katakan, sorry, orang Bekasi bukan bilang emak, Ustaz Kiai, nyak. Nyak saya selalu bilang apa? Jangan biarkan suami makan di luar. Jangan biarkan suami makan di luar, makan di restoran di mana. Kenapa? Suami yang tak pernah makan di restoran di luar, dia akan merasakan masakan istri, masakan yang paling sedap. Betul tak? Dia tak pernah rasa KFC, dia tak pernah rasa apa, balik ke rumah makan masakan istri, dia kata inilah yang paling sedap, sebab tak pernah dibandingkan dengan masakan orang lain. Sekali saja dia keluar, baru dia boleh bandingkan, ternyata masakan istri aku ni selama ni tak ada yang sedap dibanding dengan KFC, banding dengan apa namanya CTC dan apalah, tak tahu lagi lah, saya di Indonesia belum banyak lagi. Nah, kembali kepada kisah berkenaan dengan Ummu Salamah. Ummu Salamah menghadapi musibah, suami dia meninggal dunia. Dia pun mengucapkan innalillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati. Tapi untuk mengucapkan ya Allah ganti dengan lebih baik, dia ragu-ragu, katakan mana ada suami lebih baik daripada suami saya. Abu Salamah ni tip top lah, suami yang paling hebat. Tak mungkin Allah boleh ganti dengan suami yang lebih baik daripada dia. Tapi karena ini adalah perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam, betul tak? Karena ini adalah suruhan Nabi, kalau kena musibah ucap seperti itu. Ummu Salamah pun mengucapkan wa akhlif li khairan minha, ya Allah ganti dengan yang lebih baik. Tidak berapa lama kemudian, selepas iddah dia habis, Sayyidina Abu Bakar Siddiq datang meminang, tuan-tuan. Ini Ummu Salamah orang besar, orang mulia, orang hebat, ya kan? Justru ramai orang yang datang berminat untuk menyunting dia. Selepas iddah dia habis, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu datang meminang. Kata Ummu Salamah, minta maaf Sayyidina Abu Bakar, saya reject. Kenapa? Engkau tidak lebih baik daripada Abu Salamah. Di mata dia Abu Salamah lebih baik daripada Sayyidina Abu Bakar. Tidak lama kemudian Sayyidina Umar bin Khattab datang meminang. Sama juga dia reject, minta maaf, pinangan ditolak. Kenapa? Engkau tidak lebih baik daripada Abu Salamah, Allah menjanjikan yang lebih baik daripada Abu Salamah. Apa
apa yang berlaku tuan-tuan? Tidak lama kemudian baginda Nabi datang meminang dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tentu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, betul tak? Itu sebabnya hadis ni menunjukkan kepada kita bagaimana para sahabat Nabi, mereka apabila mendengar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia akan pegang kuat-kuat. Dia hadis ni bukan sekedar kita dengar dan sekedar untuk kita baca. Hadis ni mesti menjadi bagian dalam kehidupan kita. Usahakan agar setiap hadis yang kita dengar nanti insya-Allah daripada kiai kita, dan saya yakin dah banyak hadis-hadis yang kita dengar pada majlis-majlis sebelum ni, ingat selalu dan pastikan kita amalkan apa namanya hadis tersebut. Masih ada lagi ke masa ni Ustaz? Masih ada, betul kiai? Betul kan ni? Betul, okey. Sampai Isya pukul jam berapa? On sekarang? Azan dulu lah ya. Okey. Okey, kalau begitu saya minta 5 minit lagi boleh? Okey. Itulah biasa ustaz-ustaz ni pertama takut bercakap, tapi kalau dikasih mikrofon tak lepas-lepas. Ya kan? Tak lepas-lepas. Nah, ada lagi tuan-tuan, kisah yang menunjukkan kehebatan para sahabat Nabi apabila mendengar hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam kitab Syama'ilul Muhammadiyah Imam Tirmizi diceritakan berkenaan dengan seorang sahabat Nabi bernama Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Pada satu hari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, dia undang orang-orang ramai, maksudnya murid-murid dia, jiran dan tetangga dia untuk datang ke rumah. Apabila mereka sudah datang ke rumah, dia hidangkan makanan yang dihidangkan adalah daging ayam, lahmud dajjaj, daging ayam dihidangkan kepada tetamu ni. Semua orang pun makan, lalu dia perhatikan ada satu orang yang tidak ikut makan bersama. Dia menjauh. Orang lain tengah makan daging ayam, dia malah menjauh. Lalu dia pun panggil orang tu, "Wahai fulan, datang kemari. Kenapa engkau tak makan daging ayam bersama tetamu-tetamu yang lain?" Dia katakan, "Saya ni Tuan Imam, wahai Sayyidina Abu Sa'id, saya ni memang tak suka makan ayam." "Kenapa engkau tak suka makan ayam?" "Sebab saya pernah nampak seekor ayam makan kotoran." Biasalah ayam kan makan apa aja kan, dia tak kenal halal haram lah tuan-tuan. Jadi dia makan, saya pernah nampak seekor ayam makan najis. Sejak hari itu saya dah tak doyan lagi ayam, dah tak minat makan ayam. Apa kata Abu Sa'id Al-Khudri? "Kul, makan juga. Fa inna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana ya'kulud dajjaj." Makan, sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam makan daging ayam. Simpel saja. Kalau engkau cinta kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, engkau akan cinta apa yang dia cintai. Betul tak? Kalau kita betul-betul cinta baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa yang kita suka dan tidak suka tak lagi penting. Yang penting adalah apa yang disuka dan tidak disuka oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Justru ucapan Abu Sa'id simpel saja. Tak penting engkau suka ke tak suka, yang penting Nabi suka, engkau mesti suka. Hebatnya dia tuan-tuan. Dan ini adalah tanda cinta seorang sahabat. Kalau engkau betul cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, tinggalkan apa yang engkau suka dan tidak suka itu tak penting lagi. Yang penting adalah apa yang Nabi suka, engkau mesti suka. Apa yang Nabi tak suka, engkau tak suka. Sebab itulah tanda cinta seseorang kepada orang yang dicintai. Berkenaan perkara ni tuan-tuan, saya dulu ada kawan di Singapura. Kawan saya ni perokok berat. Minta maaf kalau ada yang merokok ya. Saya bukan nak menyinggung atau siapa-siapa, ini cerita 100% betul-betul berlaku. Kawan saya ni perokok berat. Setiap hari kawan-kawan nasihatkan dia, tinggalkan rokok. Rokok tak baik untuk kesehatan. Tak ada didengar. Dia pergi ke doktor. Doktor pun keluarkan semua dalil untuk menunjukkan bahawa rokok tidak baik untuk kesehatan. Tak didengar.
Dia pergi lagi dengar ustaz ceramah. Ustaz pun bawa semua dalil Quran, sunnah, ijma', qiyas dan lain sebagainya untuk mengatakan bahawa perokok hukumnya paling kurang pun makruh. Betul tak? Dia tak dengar. Tapi satu hari dia jatuh cinta dengan seorang perempuan. Ini kisah betul. Ini bukan main, bukan saya buat-buat. Ini kisah betul berlaku di Singapura. Satu hari dia jatuh cinta dengan seorang perempuan. Lalu kemudian mereka hendak menikah. Calon isteri dia cakap sedikit saja. Dia cakap, "Abang, saya ni tak suka bau rokok, bang. Sejak hari itu sampai sekarang tak pernah pegang rokok lagi." Hebat tak? Itu tanda cinta yang sebenarnya. Salut saya, betul tak? Tak ada dalil-dalil panjang berbuih, berbusa ustaz cerita berkenaan dengan satu perkara, tak ada dia dengar. Tapi kalau isteri orang yang dicintai, cakap sikit saja. Dia tak kata, "Abang tinggalkan rokok," tak? Dia tak kata, "Abang rokok kalau nak kahwin sama saya tinggalkan rokok," tak? Dia cuma cakap, "Abang, saya tak suka bau rokok, bang." Hebat tak? Hebat. Itulah tanda cinta, yang bagaimana cinta boleh merubah hati manusia, dan itu juga yang berlaku pada sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga mereka berubah dari manusia yang dulu sangat teruk, sangat jahat, tak kenal dengan akhlak mulia, tak kenal dengan benar dan salah, berubah menjadi manusia-manusia yang paling hebat, yang dapat memimpin dunia menuju kepada kesejahteraan dunia dan akhirat. Saya rasa saya pun dah habislah bahan saya nak bercakap apa lagi lepas ni. InsyaAllah kita berjumpa semula pada masa akan datang. Sekali lagi saya sangat berterima kasih atas peluang yang diberikan oleh Al-Fadhil Syekhuna Ustaz Jamalul Lail, dan insyaAllah saya bertekad untuk datang lagi pada masa akan datang. Tapi syaratnya jangan suruh berceramah lagi Ustaz, okay, ya. Saya pada masa akan datang saya dengar saya di depan sana, dan kita insyaAllah bersambung silaturahim pada masa yang akan datang. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum nanti kita saksikan salah satu karya beliau kepada guru kita, mari sama-sama kita dengarkan 3 menit atau 5 menit guru, ya, sebelum kita sholat berjamaah. Kemudian kita pencerahan daripada salah satu karya beliau, ya. Para guru disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi akramana bil Qur'ani was sunnah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammadin syafi'il ummah wa ala alihi wa sahbihi al-faizina bidukhulil jannah fi yaumil qiyamah. Amma ba'du. Yang saya hormati Ketua DKM Masjid Agung Al-Barkah Kota Bekasi, Ustaz Dr. Nahrawi Subandi MA Mata'anullah Bituli Hayati. Yang kita hormati tamu kita dari Malaysia, tapi kelahiran kampung kita Kota Bekasi, yaitu Ustaz Dr. Umar Muhammad Nur MA Mata'anullah Bituli Hayati. Kita doakan mudah-mudahan beliau salah satu juga kebanggaan kita warga Bekasi, di mana ada yang mengajar di negeri jiran Malaysia. Kita doakan mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan sehat, nikmat, rahmat, keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita sangat senang dengan kehadiran beliau di Kota Bekasi, di Masjid Agung Al-Barkah, dalam rangka ittisalan ruhiyan wa jasadan, menyambung ruh sekaligus talakti kita ketemu fisik per fisik. Ini saya sangat gembira dan sangat senang karena kita punya kecintaan yang sama, hadis dan ilmu hadis, dan mungkin ini sesuatu yang langka, di mana kecintaan terhadap hadis dan ilmu hadis menjadi bagian yang penting yang tadi sudah beliau sampaikan dalam apa yang beliau paparkan di depan kita semuanya. Mudah-mudahan ke depan beliau berkenan
lokasi yang memang kampung beliau, tempat kelahiran beliau, sehingga bisa memberikan kita lebih banyak lagi ilmu, pengalaman, mungkin juga wawasan yang terkait dengan hadis dan ilmu hadis, yang tentu bagian yang begitu diminati di zaman dulu oleh para ulama, oleh pakar hadis, dengan banyaknya al-huffaz. Dan juga di sini ada murid beliau Ustaz Qomaruzzaman yang juga pecinta hadis dan ilmu hadis. Ini semua satu alma mater. Dengan ini Ustaz Nahrawi juga di Pondok Pesantren An-Nida Al-Islami. Al-Maghfurlah guru kita yang juga memang salah seorang ulama yang allamah dan juga pakar di bidang hadis. Al-Maghfurlah Kiai Haji Muhajirin Amsar Ad-Dari. Kita doakan mudah-mudahan Al-Maghfurlah dilimpah curahkan maghfirah oleh Allah Subhanahu wa taala. Juga Ustaz Faisal Ilahi yang selalu saya dorong, sekarang sudah hafal Quran dan ke depan tentu lebih lagi mendalami hadis dan ilmu hadis. Mudah-mudahan Ustaz Faisal dikasih semangat oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian yang saya sampaikan. Sekali lagi terima kasih banyak. Jazakumullah khairan katsiran Dr. Muhammad Nur ala muhadaratikum. Mudah-mudahan fil waqtil had al-mustaqbal insyaallah ta'ti marrat insyaallah, laysa marrah lakin marrat di hadzal masjid. Mudah-mudahan kita dikasih barakah oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin Allah mulia, mari kita saksikan bersama salah satu karya beliau yang bersifat hadis sahih dan kepahaman sahih, 40 hadis sifat Allah dan tafsirannya. Di sini menghimpun 40 hadis sahih tentang sifat Allah disertai penjelasannya daripada kitab-kitab syarah yang muktabar. Ini diserahkan dari Dr. Umar Muhammad Nur kepada guru kita Kiai Jamalul LC. Mudah-mudahan ini bermanfaat buat kita. Enggak. Oke. Kita ucapkan pujian alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Kelas. Baik, terima kasih guru-guru kami dan bermanfaat buat kita semua. Demikian pertemuan kita pada malam hari ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.